Hello Kamsat, kumusta ka manan? God loves you and Jesus cares for you. Ada ako manan dito yan yung mga ipalagip kan ka nga iti ayat ken parabor ni Apo Dios. Ada nga burburayok nagluplupias. Ada nga saan nga maabatan ka Kamsat. Akas makita dito likod ko nya dakit may nga iti karayan iti bandan ti Cervantes namayat ada dagiti agayayos na nanom na paapan ni Joy yung ti tungko yung ti karayan nagmayat Kamsat. It reminds me nagdakkel ti remind na kanyak na ito nga no ada nga madaddown kay ti panagbiag no ada nga kasla nga feeling mo give up kan feeling mo uston feeling mo awanan tinamnama feeling mo kasla nga awanen ay batikan iti ere kuno may samon Kamsat kitam da ito nga danom bato ken darat Kamsat tam tikinat aduna karakaro dito danom dito danom daytoy nya kasla kastoy ti kayarigan iti panagayat ni Apo Dios ken ka nya magapo iti source nga to paababa nya tayo ada nga ni Apo Dios saan nga maibos iti parabor na kan ka ayat na kan ka asin na kan ka so nga nagkitaan dito likod ko lang ura siya no bless sak Kamsat so nga haan ka nga tulo no madisdis maya no mapapos no maawanan ti ganas nagserbiki ni Apo Dios Kamsat ited mo kit ti amin mo kadag ito nga tiyempo talagang aduti pakasuutan iti maysa ken maysa no ni Apo Dios ada nga isu ti nagapuan iti source iti pigsam namnamam biyag mo saan nga maibos dayta Kamsat saan nga maibos dayta so nga manatili ka pa ring nabilag iti pamatin tumawat kalatta iti panakapno iti Espiritu Santo tamapuspos sa iti Espiritu Santo adang agluplupyas nya Espiritu Santo ken ka no agtuloy ka nga aramiden tapaparamid ni Apo Dios ken ka nga kasdara ito'y Kamsat kaaduna ra ito'y nga danom nakaruden saan nga maibos saan nga maabatan astoy matlang ti panagayat na kang ka parabor ken kaasi na raman ti proteksyon ken salon at Kamsat uray finances Kamsat nakanga ibati ni Apo Dios basta ited mo ti amin mamati ka kanyak na experience ko na ito yan idinted ko niti biyag ko kini Apo kamok kat baka aduti what if nga magyaman na kini Apo aging gana data i-provide na amin nga kasapulan so natin mangiturturong mangiluklukat kadagiti luglugar tapno adang mapan pagkaskasabahan sa una ket so nga mas mamati tayo pay ini Apo Dios nga iso nga nang ibaon kanya tayo so Kamsat sa dinuman ti ayan mo ulit manen saan ka nga kapoy saan ka nga lumdang saan ka nga umapos saan ka nga agsanod no di ket agtuloy ka di ka maupay tibalangat mo agururay kan ka amom nga ragsak ti pagtong palam akas kino natin may isang kanta so maminsan manen God bless you and Jesus cares for you and thank you ti support mo ito dahil lang page and hope one day mamit ko personal lagi tinad mga supporter iti dahil ito yung page so once again kumararagta kini Apo Dios Lord agyaman kami Apo iti ito yung tiyempo pagyamanan mi sika ket pudno launay nga sikakat managayat sikakat na imbag sikakat na parabor kin mangagas o Apo Dios ket ammo mi Apo anyaman ti sasaaden na reto nga Kamsat nga agbuybuyat atta in the name of Jesus sagidem punpunwam kit di o Apo iti Espiritu Santo iti biyag na tapno adang the Holy Spirit isu ti mangilid iti biyag na o Apo Dios ket when ama ket dumteng to ti aldaw Lord God nga alan nan tumet pati siya Lord God alan min tumet iti balangat min to ken ka o Apo Dios in the name of Jesus in Jesus name we pray amen and amen so God bless you and Jesus cares for you Kamsat
Bye-bye, pare.